Hinwi chwng sai khwnajakha. Aboni bagwino ang koinai. Aro bo chwng bubagrano chwng kwplai ma khlainai, hakhe chini o manthai rokbo chwng mannai. Phai kaham chini. Belai no hambai, tabuk. Motha जरूर कहते हैं, चार भी जरूर कहते हैं। वो तिप्रा मोथा लोग कहते हैं। Padma Rani Debbarma. আরেকটা কার? আরেকটা কার দিব? Bad baki no ulo rinai. Nirmoti Debbarma. Kongjai Mog. Sabo. Rani. Padma Rani. Padma Rani. Kongjai Mog. Kongjai Mog. Abono chairman rok baknai. আমি নাম কোয়া লাগতো না, আপনারা ভাগ করে দেন, আমি লিস্ট করব। Tini chwng Ambasani Nalisora tei Kachimsora ni kaisa jagao chwng tini TYPC ni wngwi tai Tipra Mothani awareness program o phaiwi chwng tini oro komol bak phaikha. Total komol 85 poribar no chwng rinai. Hingkha khai omo bai ri mamani bagwi chwng belai khe kha tongthokha, tamni hingkha khai bisi burum burum no TYPC ni hoite chini biyalo tongnai kwrwi rokno chwng komol bagwi tongo. Omtwi hai khaino chwng o Ambasani o Kasimsora bai Nalisora o tini chwng oro bak phai mankha. Oro chini VC chairman Binoy Debbarma song tongo, chini Suron Debbarma tongo, chini Basabi Koloi, chini Bachwi Kajol Debbarma no khobwi oro chini Motilal Songram song, Jila song kwbangma borok oro chwng tongo, riphai mankha. Chini borom gwnang BK Rangkhol bo oro phaijak. Hikai aboni bagwi chwng tongthokha. O Ambasa kendroni observer hisabe ang tini oro phaimamani bagwi belai kheno kha tongthok, kwbangma borok, borokno nukmani bagwi belai tongthokha. Bwskangni salo teibo kwbangma jaga chubanani bagwi ang kok rijak. Chwng chubanai, koyekdin bisingono chuba unai. Chwng sudu komol simi ya, chwng mairum rok bo riwo, thok rok rinai, kwbangma chini program tongo. Hikai aboni bagwino chwng jekhane biyal tongo, arono chwng bubagrani dagimung bai chwng biyal kwlaiwi tongnai Tiprasarokno wngkho. TYPC chwng bubagrano hamjaknai, bubagrani logi tongnai, bubagrani sengkrak, hingkhe chwng silai bai choba khlai tongphano chwng bubagrano belai kheno hamjago ebong bubagrano no logi ri tongo. Hingkhe aboni bagwino Tipra Mothani awareness ni bisingono tini chwng phaiwi TYPC tini oro komol bak phaimamani bagwi chwng belai kheno kha tongthokha. Tai kaisa kok, awareness je kebo jodi maya tong hwnkhe, poriborte kalo chwng oro bwskangni salo chini thinang kahamni bagwi chini bubagrani logi o tongwi chwng choba khlainani bagwi jotono no chwng koimung narwkha. Hingkha khe o komol wngkha chwng mo biyalo tongnai. Chini o Kasimsora bai o Nalisora o tongnai rok bo biyalo tongnai kwbangma tongo. Hingkha o awareness program no phainai jara biyalo tongnai. Hingkha o kwchangmani jorao chwng borokno kisasa komol chwng thumlaiwi rang 100 200 khe thumlaiwi chwng borokno bak phai mankha ta. Tini 85 jona no chwng 85 poribar no chwng tini rinai kha. Ratna Debbarma. Hambai. Ratna Debbarma, Ratna.